Open top. Good siya. Close. Tayo kita close. Close. Nakil. Nakil lance. Go! Ay! Oy! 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 Ops, yung nakil. Parang nararamdaman ko na parang Go! Bilis! Okay na yan. Close. Close. Go! Oy! Go! Nice one. Close na yun. Close na yun. Close ka na. Okay na, kila. Close lang sa. Please. Go! Ay, putang ina. Okay, pay namin.